Olá, telespetadores, bem-vindo novamente ba programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasaun importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba komemorasaun loron proklamasaun independénsia Timor-Leste ba dala 43, no mós posibilidade sira modelasaun ba oitavu governu konstitusionál. Tuirmai, ita akompaña hamutuk. Sosiedade sivíl husu Prezidente Repúblika atu veta lei atividade petrolíferu ne'ebé Parlamentu Nasionál altera ona. Tanba lei ne'e rasik garante ona transparénsia no akontabilidade iha sistema governasaun. Maske Parlamentu Nasionál foin lalais ne'e aprova ona lei atividade petrolíferu, maibé sosiedade sivíl sira konsidera seidauk nesesáriu atu altera lei ne'e urjente. Tuir sosiedade sivíl sira katak lei ne'e rasik sei garante transparénsia no akontabilidade sistema governasaun. Ho ida-ne'e sosiedade sivíl sira husu ba Prezidente Repúblika atu veta lei refere. Diretór FONTIL Daniel Santos do Carmo hato'o deklarasaun ne'e hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. FONTIL, nome sosiedade sivíl, ho nia membru la'o hamutuk, ami bá ko'alia ho Prezidente, asuntu ida de'it, maka ami-nia pozisaun klaru, husu ba Sua Exelénsia Prezidente atu veta lei alterasaun ba atividade fundu petrolíferu nian. Atividade petrolíferu nian, lei númeru 13/2005. Tanba ne'e mak ami husu ba Sua Exelénsia atu veta, tanba lei ne'e seidauk nesesita atu halo mudansa, porque lei ida-ne'e nia sei garante transparénsia no akontabilidade iha sistema governasaun. Maibé kuandu sei altera ne'e orsida nia sei implika ba iha prosesu akontabilidade no transparénsia, tanba iha sira altera artigu 22 ne'ebé atu hasai tiha kbiit no kompeténsia Tribunál de Kontas nian. Celestino Gusmão nu'udar peskizadór la'o hamutuk konsidera intensaun governu hakarak altera lei atividade petrolíferu, tanba atu desklui podér Tribunál Kámara de Kontas hodi fó vistu préviu ba projetu boot sira. Balansu de poderes entre órgaun sira ne'ebé iha relasaun ho projetu boot sira ne'e. Partikularmente kona-ba atividade petrolífera sira. Ne'ebé governu hakarak altera lei atividade petrolífera para esklui podér husi Tribunál de Kontas nian atu fó vistu prévia ba projetu sira ne'e. Ohin, iha pergunta ida ha'u rona, se ha'u la sala, kona-ba iha implikasaun ka lae. Ha'u hanoin se ba alterasaun ida-ne'e, ne'e atu halo fraku de'it kona-ba kbiit Tribunál de Kontas, hasai Tribunál de Kontas nian. Halo fraku de'it governasaun metin. I para halo lalais liu projetu sira ne'ebé ligasaun ho petrolífera. Se la veta lei ida-ne'e, la iha implikasaun ba sosasoens. Sosasoens ka projetu sira hotu tenke tama iha kanál ida Tribunál de Kontas nian. Maske sosiedade sivíl sira fó sira-nia sujestaun, maibé Prezidente Repúblika iha kompeténsia eskluziva tuir Konstituisaun atu foti desizaun hodi veta ou promulga ba diploma lejizlativu no haruka iha prazu loron 30 nia laran hahú husi loron simu nian. Fó hanoin fali katak lei atividades ba petrolíferu ne'ebé aprova iha Parlamentu iha fulan Setembru foin lalais ne'e ho votus a favór 37, kontra 22, abstensaun zero. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo sei estuda hela lei atividade petrolíferu molok deside promulga ka veta. Maske sosiedade sivíl sujere Prezidente Repúblika atu veta lei atividade fundu petrolíferu ne'ebé Parlamentu altera foin lalais ne'e, tanba konsidera Timor-Leste seidauk nesesáriu atu altera lei atividade fundu petrolíferu anteriór, enkuantu lei anteriór sei kontinua garante transparénsia no akontabilidade governasaun. Maibé iha tersa-feira, loron 27 fulan Novembru, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hateten, nia parte sei estuda kle'an lei alterasaun molok deside atu promulga ou veta. Ha'u sei estuda lei ida-ne'e, orsida ha'u hateten, orsida imi bá rona de'it, ohin 10 horas rona, sei estuda. Enkuantu lei alterasaun atividade fundu petrolíferu númeru 13/2005, artigu 22, hodi hasai kbiit no kompeténsia Tribunál de Kontas ba garante transparénsia no akontabilidade. Alterasaun lei ne'e hetan aprovasaun iha Parlamentu ho votus a favór 38, kontra 23, abstensaun 0. Tuir Konstituisaun, Prezidente Repúblika iha kompeténsia hala'o direitu veto kona-ba diploma lejizlativu nian iha prazu loron 30 nia laran, hahú husi loron simu nian. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Ajente xefe PNTL António Barbona hetan tuda iha ulun no tenke suku pontu hitu, bainhira halo atuasaun ba konfrontu entre grupu joven iha área Ponte CPLP Comoro. Aleinde ne'e, karreta patrullamentu polísia eskuadra Comoro mós hetan estragu husi joven sira. Iha domingu loron 25, kuaze tuku 6 loraik oras Timor-Leste, akontese konfrontu entre grupu joven sira iha área Ponte CPLP Comoro. Konfrontu ne'e hetan atuasaun husi polísia eskuadra Dom Aleixo Comoro ho karreta patrullamentu. Bainhira atuasaun, ajente xefe polísia António Barbona hetan tuda iha parte ulun no mós karreta patrullamentu hetan tuda rahun husi joven sira. Vítima ajente xefe António Barbona evakua kedas ba Sentru Saúde Comoro, hodi hetan tratamentu ne'ebé tenke suku pontu hitu. Joana Maria dos Santos ne'ebé fó tratamentu ba vítima iha Sentru Saúde Comoro, konsidera vítima kanek grave iha ulun, tanba ne'e tenke evakua ba Hospital Nasionál Guido Valadares iha tuku 7 liu minutu 45 kalan. Vítima nia kondisaun ohin mai ho tula ho kolega sira, ohin kus de'it, ohin la'ós la'o mesak, mais ou menus grave uitoan, maibé agora kondisaun komesa di'ak uitoan, nia kanek iha ulun, ami konsege suku, mais ou menus de, nia largu ne'e, mais ou menus 6 centímetros, i profundu ne'e 2. Maria Gonçalves, kaben husi vítima, husu ba Komandu PNTL atu kaptura suspeitu sira hodi prosesa tuir lei ne'ebé vigora iha nasaun ne'e, tanba nia kaben hetan tuda bainhira hala'o servisu Estadu. Oinsá Komandu Jerál atu foti asaun ba ida-ne'e? Hanesan feen ida, hanesan vítima ne'e, liuhusi ba feen ida-ne'e, ha'u hakarak husu ida-ne'e. Husu responsabilidade ba Komandu Jerál, ida-ne'e mak presiza tau toma atensaun. Buka tuir, tenke ser buka tuir, para hodi kaer, buka tuir. Hanesan mós sira buka tuir, wainhira PNTL ida halo sala. Ne'e tenke ser kaer. Se karik PNTL ida halo sala, sira tau ona ba iha ne'ebá, oinsá, wainhira joven ida ka atitude hahalok ida be komunidade nian halo ba sira. Padahal sira ne'e tau para atu hakalma situasaun. Se la iha sira ita-nia nasaun ne'e sei la hakalma, ita sei moris han malu ne'e hanesan ne'e. To'o notísia ne'e públika, GMN seidauk konfirma ho Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste kona-ba kontinuasaun prosesu investigasaun ba kazu refere. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN. Durante tinan 10 resin, mákina insineratór atu destrui lixu iha Hospital Referénsia Maliana avaria, maibé seidauk hetan atensaun husi governu. Diretór Apoiu Servisu Hospital Referénsia Maliana, José Marçal da Cruz, informa kestaun ne'e relasiona ho mákina insineratór atu destrui lixu ne'ebé avaria ona durante tinan 10 resin. José hateten ho mákina ne'ebé avaria difikulta tebes sira-nia servisu hodi destrui lixu médiku sira ne'ebé mak iha Hospital Maliana. Ami iha atividade kona-ba jestaun lixu, ne'ebé kompañia ida ne'e mak organiza lixu Hospital Maliana nian, maibé dezafiu ne'ebé ami enfrenta maka ami-nia insineratór, ne'ebé maka mákina ida ne'ebé mak tenke sunu fo'er lixu médiku nian, la funsiona tinan 10 resin ona. Maske ami halo relatóriu ba Ministériu Saúde, mai foti dadus bibi kona, maibé la iha atensaun atu mai hadi'a ka mai troka mákina ne'e para mákina ne'e bele funsiona di'ak hodi sunu lixu médiku. Tanba tuir regra, lixu médiku labele naran soe arbiru ba fatin públiku. Nia tenke mai sunu de'it. Mas durante ne'e ami sunu duni maibé nia la normál ida. Ida fali maka ami-nia biosistem. Katak fo'er ne'ebé mak ospitál laran, hanesan bee, sintina sira-ne'e, tenke bá tau sai hotu iha biosistem. Biosistem mákina ne'ebé maka halo bee fo'er sira-ne'e bele sai di'ak i bele utiliza fali ba rega ai-oan. Maibé durante tinan 10, tinan 8 ona, maka mákina ne'e avaria. Mas ami halo relatóriu ba Ministériu Saúde, mas até à data la mai foti, la mai fó atensaun ba biosistem ida-ne'e. Responsavel Saúde Ambientál Hospital Referénsia Maliana, António da Cunha Castro hateten, biosistem hanesan sistema ne'ebé foun ne'ebé aplika iha ospitál hotu-hotu iha Timor-Leste. Tanba fo'er sira ne'ebé iha biosystem wainhira nakonu, sei fó impaktu ba komunidade sira ne'ebé mak hela besik iha ospitál. Biosystem ne'e ne'e ita bele dehan katak ne'e sistema ida foun ka lae. Sistema ida mak foun ne'ebé mak aplika iha ospitál referál sira hotu. Maibé prontu sistema foun ida-ne'e ita, ha'u bele dehan katak ita hanesan, ita seidauk iha ema tékniku para halo manutensaun operasionál ba buat ida be sistema ne'e. Ne'e tanba uza sistema ida ka lae. Sistema ida ne'ebé maka buat hotu-hotu konsentra ne'e hotu. Depois nia sistema ida-ne'e nia uza fali hanesan buat ida karik ita dehan be. Iha sistema be lixu ninian ne'e kan 3R ne'e, 3R ne'e. Reuse, reduce, or recycle. Ita redús, buat ne'e ita bele uza fila fali. Nia sistema ne'e kuandu funsiona di'ak ne'e, limba sira-ne'e, fo'er sira-ne'e ne'e, ita bele uza fila fali. Reuse ne'e, sira bolu 3R ne'e ne'e. Sin. Reduce, reuse, recycle. Ne'ebé ita bele, se nia funsiona di'ak, entaun ita bele uza fila fali. Aleinde ne'e mós, Ospitál Referénsia Maliana enfrenta falta sala izolamentu, sala formasaun ba pesoál saúde, fisioterapia, internamentu, armazén farmásia, ICU, sala operasaun no sala VIP. Clementino Maia, GMN. Ministru Obras Públikas hateten governu difisil halo pagamentu ba projetu 45 ne'ebé la iha kontratu. Tanba ne'e, governu tenke hein relatóriu husi Komisaun Inkéritu Parlamentár. Oitavu governu prevee ona orsamentu atu selu projetu hamutuk 143, ne'ebé mak sai hanesan dívida Estadu. Husi totál projetu sira-ne'e iha projetu 45 mak la iha kontratu, nune'e difikulta ba governu liuliu Ministériu Obras Públikas atu halo pagamentu. Tanba governu tenke hein relatóriu husi Komisaun Inkéritu Parlamentár atu bele deside hamutuk. Ministru Obras Públikas mós hateten daudaun ne'e governu prosesa ona pagamentu ba projetu kuaze 50. Salvador Soares informa hafoin audiénsia públika ho Komisaun E ba asuntu infraestrutura iha Parlamentu Nasionál. Ohin daudaun ami halo audiénsia ho Parlamentu ne'e, ha'u informa sira katak husi 142 projetu, 45 mak seidauk iha kontratu. Sira-ne'e la'ós dehan governu lakohi, ministru lakohi halo desizaun kona-ba ida-ne'e, lae. Tanba iha diskusaun 2018 ne'e ita pronunsia tiha ona katak Parlamentu Nasionál sei harii Komisaun Inkéritu Parlamentár para atu haree asuntu sira-ne'e. I entaun governu respeitu ida-ne'e, i governu hein sira-nia rekomendasaun ba ida 45 ne'ebé la iha kontratu. Mas ba sira ne'ebé mak iha kontratu 96 ne'e, governu prosesa ona pagamentu, kuaze pedidu pagamentu tama mai ami 50 e tal pedidus pagamentu, i ami prosesa hotu ona ba iha Fundu Infraestrutura para halo pagamentu. Sin, ba 45 projetu ida-ne'e, mas ohin ha'u hatete katak ministériu labele foti desizaun mesak de'it atu hasai kontratu ba sira, i tanba ida-ne'e la'ós preokupasaun ministériu nian mesak de'it, Parlamentu Nasionál, governu tomak. I nune'e ami hanoin katak ha'u informa Parlamentu Nasionál iha ami audiénsia ohin. Governu hein hela sira-nia rekomendasaun. I la'ós de'it ministru de'it mak asina, Ministru das Obras Públicas mak deside, ne'e bele ba Konsellu Ministru, iha CAFI, iha Konsellu oioin ne'ebé para atu bele deside kona-ba projetu ne'e. Tanba ida-ne'e la'ós de'it preokupasaun Ministériu das Obras Públicas nian, governu tomak i Parlamentu Nasionál nian. Entretantu, daudaun ne'e Parlamentu Nasionál sei suspende provizóriu atividade Komisaun Inkéritu Parlamentár, tanba sei foka liu ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019. Maia Gusmão, Jaime dos Santos, GMN. Prezidente Autoridade Nasionál Komunikasaun husu emprezáriu sira ne'ebé hakarak harii estasaun televizaun no rádiu tenke rejista frekuénsia iha ANC. Kona-ba frekuénsia rádiu televizaun Maubere, ANC komunika ona ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hodi define loos polítika kona-ba lisensa. Autoridade Nasionál Komunikasaun kontinua fó atensaun ba estasaun rádiu no televizaun sira ne'ebé eziste ona, maibé seidauk rejista frekuénsia atu hala'o rejista iha ANC. Enkuantu Rádiu Televizaun Maubere seidauk hetan lisensa husi ANC, tanba sei haree ba definisaun tolu husi ANC mak hanesan seidauk fó, la fó no fó lisensa, maske simu ona pedidu husi Partidu Fretilin iha tinan 2006. Maske nune'e, ANC komunika ona ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, hodi define loloos polítika kona-ba lisensa frekuénsia ba rádiu televizaun Maubere. Ami seidauk tama to'o liafuan ida ilegál ou legál. Ida-ne'e ami seidauk to'o iha ne'ebá tanba prosesu ne'e la'o hela. Ida-ne'e mak ita tenke mós konsidera. Ami labele dehan, oh, ne'e legál, oh, ne'e legál. Prosesu la'o tanba iha pedidu, ofisialmente iha pedidu, ita la'o ba oin haree oinsá, finalizasaun ba pedidu refere ne'e oinsá. Tanba ami tau ba konsiderasaun ne'e, ami, parte hotu ami tenke ser konsidera. Agora ida-ne'e governu tenke ser define ba ami, define, depois ami ezekuta. Antes ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Merício Akara hala'o ona konsultasaun ho emprezáriu timoroan sira ne'ebé investe iha área komunikasaun sosiál, liuliu rádiu no televizaun ne'ebé ko'alia mós kona-ba asuntu ne'e. Felicitas Borges, Joanico Pinto, GMN. Banku de Sangue Hospital Nasionál Guido Valadares kontinua menus raan ho tipu AB. Xefe Unidade Banku de Sangue hateten kona-ba tipu seluk la iha problema. To'o oras ne'e, raan ho tipu AB kontinua sai preokupasaun ba Banku de Sangue Hospital Nasionál Guido Valadares, maski durante ne'e ema barak halo doasaun raan, maibé timoroan uitoan liu mak ho tipu raan AB. Xefe Unidade Banku de Sangue Gilberto Madeira hateten, kona-ba estok tipu sira seluk la iha problema. Iha preokupasaun barak husi pasiente sira, katak dehan raan ne'e sempre la iha, mas karik hanesan ne'e la'ós tanba la iha miskomunikasaun di'ak ida entre pasiente ho banku de sangue. Karik presiza ita iha raan rezerva iha ne'ebá para bele fó ba pasiente sira. Mas agora raan ne'ebé menus liu ne'e mak grupu raan AB. AB ne'e mak menus liu iha Timor laran ne'e. Ne'e mak sempre sai preokupasaun boot ida ba iha banku de sangue ho grupu raan tipu AB. Banku de Sangue ho Cruz Vermelha Timor-Leste sei halo sensibilizasaun ba komunidade, oinsá ho voluntariamente oferese raan atu salva ema seluk nia vida. Celestina Teles, Jaime dos Santos, GMN. Western City University konvida xefe negosiadór fronteira marítima Kay Rala Xanana Gusmão hodi partisipa iha konferénsia internasionál atu promove demokrasia, Estadu Direitu no Justisa, ho tema Prinsipál Direitus Umanus no Edukasaun. Iha konferénsia ne'e, Xanana Gusmão ko'alia kona-ba esperiénsia Timor-Leste durante tinan 24 iha graves violasoens ba direitus umanus. Konferénsia ne'e hala'o iha Sydney, Austrália, durante loron haat, hahú husi loron 26 no sei remata iha loron 29 fulan ne'e. Kay Rala Xanana Gusmão hateten, durante konferénsia ko'alia kona-ba esperiénsia Timor-Leste nian ne'ebé durante tinan 24 iha graves violasoens ba direitus umanus. Perante partisipante sira, negosiadór prinsipál fronteira marítima ne'e esplika kona-ba sofrimentu ne'ebé povu Timor-Leste enfrenta durante prosesu luta no firme nafatin tanba fiar katak ho independénsia ho prinsípiu demokrátiku bele hetan sosiedade ida ne'ebé moris ho prinsípiu no respeita direitus umanus. Ha'u fó hanoin ida kona-ba esperiénsia Timor-Leste nian ne'ebé durante 24 anos iha graves violações de direitos humanos, mas firme nafatin tanba fiar katak ho independénsia, ho prinsípius demokrátikus, ita bele hetan sosiedade ida ne'ebé bele respeita no implementa direitus umanus. I ne'e mós ha'u ko'alia kona-ba, ha'u reprezenta 20 países frágeis, iha konflitu laran ou pós-konflitu, ne'ebé problema direitus umanus mós problema boot. Hodi dehan katak iha fatores rua ne'ebé países sira-ne'e sei iha hela problemas. Ida, líderes nasionais sira tenke hasai tiha sira-nia ego, hakarak ukun ne'e, ukun ba beibeik de'it, la respeita ona direitus umanus, demokrasia, ida fali, rai boboot riku sira-ne'e, haruka sira-nia kompañias internasionais bá iha ne'ebá esplora rikusoin rai sira-ne'e i sira maka provoka fali funu, halo ema tiru malu, oho malu, enkuantu sira na'ok hotu rikusoin sira-ne'e. Konferénsia internasionál ne'e realiza ba dala uluk iha tinan 2010, no tinan ne'e realiza ba dala sia, ne'ebé hala'o iha Sydney, Austrália. Oradór prinsipál ba konferénsia iha tinan ne'e, negosiadór prinsipál fronteira marítima Kay Rala Xanana Gusmão, Profesór Scott Holmes, nu'udar Vise-Chanselor no Prezidente Western Sydney University, Chris Moraitis, hanesan Public Service Medal, no Secretary of the Attorney General's Department, no Kentia Veliko, Regional Representative of High Commissioner for Human Rights. Ferdi Soares, GMN. Parlamentu Nasionál sei hahú debate jeneralidade Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 iha loron 6 fulan Dezembru tinan ne'e. Iha segunda, loron 26 fulan ne'e, komisaun sira iha Parlamentu Nasionál hahú halo audiénsia no sei remata iha loron 29 fulan ne'e. Kalendáriu daudaun ikus, depois de suspende tiha loron tolu, tanba livru seidauk kompletu, i governu submete livru hotu ona, i ami komesa halo fali kalendáriu i audiénsia. Audiénsia la'o hela komesa iha dia segunda ne'e, hodi mai agora la'o hela, to'o aban bainrua sei iha audiénsia iha komisaun sira. Kuandu sira halo hotu ona sira-nia audiénsia, sira submete relatóriu paresér, i ami fiksa ona dia 6 atu debate iha jeneralidade iha plenária. Dia 6, dia 10 i dia 11, jeneralidade. Depois kontinua debate iha espesialidade loron 10, to'o dia 22, finál globál. Tuir planu, sesta loron 30 fulan Novembru tinan ne'e, sei halo reuniaun ho líder bankada sira atu haree giaun ba debate Orsamentu Jerál Estadu, nune'e bele la'o tuir regras. Celestina Teles, Eliu Gaio, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hateten, atu hametin demokrasia presiza matenek ne'ebé koletivu, hodi serví povu ho di'ak. Xefe Estadu hato'o mensajen ne'e durante komemorasaun loron proklamasaun independénsia Timor-Leste ba dala 43. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha kuarta-feira ne'e sai inspetór da serimónia ba komemorasaun loron proklamasaun independénsia Timor-Leste ba dala 43 iha resintu Palásiu Governu. Xefe Estadu iha nia diskursu hateten, atu hametin demokrasia presiza instituisaun ne'ebé kualidade no líder ne'ebé matenek, koletivu no iha responsabilidade atu garante funsionamentu instituisaun no serví povu ho di'ak. Ukun ne'e tenke tuir lei no konstituisaun. Ukun tenke mai ho objetivu ida ne'ebé klaru, programa ne'ebé integradu, no ho estratéjia konsolidada, hodi hetan rezultadu ne'ebé di'ak ba povu nia moris di'ak. Atu hametin demokrasia, ita presiza instituisoens ho kualidade. Instituisoens ho kualidade ezije líderes no membrus responsáveis. Hori uluk, tanba kondisaun luta maka ezije, ita iha komandu úniku, ita iha podér sentralizadu, ita iha lideransa másimu. Ohin loron, ita tenke moris ho realidade foun, ne'ebé restaura ita-nia independénsia lori mai ita. Ohin, ita moris ho ambiente pluripartidáriu, katak ho partidu oioin, ho hanoin ketak-ketak. Hanoin oin seluk, hariku ita ida-idak, no ita hotu. No nune'e, ita tenke hatene rona malu atu hadi'a ita-nia matenek koletivu, no serve povu ho di'ak. Xefe Estadu ne'e afirma Konstituisaun Repúblika Timor-Leste loke dalan ba multipartidarizmu no diverjénsia polítika, maibé ida-ne'e nu'udar instrumentu ba hametin unidade nasionál, hodi rona malu no respeita malu, hodi serví nasaun no povu ho di'ak. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Maske oitavu governu kontinua funsiona normál, maibé eis-primeiru-ministru sétimu governu Mari Alkatiri konsidera oitavu governu komesa fraku ba beibeik tanba la iha podér Estadu. Oitavu governu ne'ebé forma liuhusi rezultadu eleisaun antesipada iha fulan Setembru tinan 2018, hafoin ultrapasa impase polítiku ne'ebé akontese iha tinan 2017. Ho kompozisaun membru governu hamutuk 27, ne'ebé xefia husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Hafoin simu pose to'o ohin loron, membru governu sira kontinua hala'o sira-nia servisu ho di'ak. Maibé husi parte seluk, eis-primeiru-ministru sétimu governu, Mari Alkatiri, konsidera Estadu ida-ne'e fraku ba beibeik, no la iha ona podér, tanba Estadu ida-ne'e podér estra ida mak komanda fali. Mari Alkatiri hato'o deklarasaun ne'e bainhira partisipa iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia Timor-Leste, 28 Novembru ba dala 43, ne'ebé realiza iha resintu Palásiu Governu. Ha'u rasik, ha'u-nia Facebook pesoál, ha'u kuaze loroloron tau buat ruma. Ha'u rasik dehan Estadu ida-ne'e fraku ba beibeik. Ha'u rasik dehan podér polítiku Estadu nian agora parese ke la iha ona. Podér estra Estadu mak atu komanda. Ne'e ha'u mak hatete ida-ne'e. Mas ha'u halo buat ida, ha'u hatete buat ida-ne'e, la'ós atu kontra ema ida ka ema rua. Ha'u ko'alia hanesan ne'e para atu hametin Estadu. Tanba aban-bainrua ami fundadores i kontinuadores sira-ne'e. Ami besituan sira-ne'e. Ora ami bainrua atu entrega, entrega maka Estadu. La'ós entrega Xanana ba imi, ka entrega Mari ba imi, entrega Estadu. Ne'e ami atu entrega Estadu. La'ós entrega ami ida-idak ninia isin ba imi. Ne'e imi atu lori ba hakoi, hakoi, atu lori ba sunu, ba sunu ba. Mas la'ós ami-nia isin mak ami entrega. Ami tenke entrega Estadu ho instituisaun hotu-hotu funsiona didi'ak. Maske nune'e, eis-Primeiru-Ministru sétimu governu ne'ebé oras ne'e daudaun hanesan líder másimu partidu istóriku Fretilin, la mensiona ho detalle kona-ba podér estra ne'ebé mak komanda. Fó hanoin mós katak maske oitavu governu la'o ona kompleta fulan tolu, maibé iha membru governu na'in-sia mak seidauk simu pose. No to'o ohin loron seidauk iha sinál ruma hatudu katak membru governu hirak ne'e atu simu bainhira loos. Albito Alves, Hélio Gaio, GMN. Maske buat hotu la'o di'ak, maibé Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak deklara, bainhira to'o tempu tenke halo remodelasaun ba membru governu. Oitavu governu konstitusionál ne'ebé xefia husi Taur Matan Ruak kompleta ona mandatu fulan tolu no kontinua hala'o knaar hodi serví povu. Nune'e Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten, maske seidauk iha planu konkretu, maibé bainhira to'o tempu tenke halo remodelasaun ba postura governu. Oinsá ona diálogu entre Primeiru-Ministru ho Xefe Estadu ba iha membru governu sira ne'ebé mak to'o agora seidauk simu pose? Kontinua nafatin. Hanesan señór Prezidente, diskursu señór Prezidente ne'e ohin dehan. Ne'e, órgaun Estadu sira kada ida-idak iha ninia responsabilidade. Mas hotu hamutuk mak lori Timor ba oin. Tanba ne'e diálogu ne'e kontinua, para ke problema sira-ne'e ita hakat liu, tanba ita hakarak nu'usá mak fó ita-nia kontribuisaun di'ak ba dezenvolvimentu ita-nia nasaun nian. Iha posibilidade ba remodelasaun ka lae, tanba daudaun ne'e oitavu governu la'o ho kadeira ain-tolu de'it? Remodelasaun tenke halo beibeik. Ne'e? Mezmu ke ita hatene buat hotu la'o di'ak, tenke halo beibeik. Ne'e? Agora, mas kuandu halo, nia sei iha nia tempu. Ne'e? Posivel halo. Oinsá, oinsá. Posibilidade iha. Iha. Ita haree prosesu la'o oinsá. Ami rona katak iha Janeiru 2019 karik ita. Ha'u seidauk iha programa konkretu ida, mas normalmente buat sira-ne'e la'o iha nia tempu, não é? Oras ne'e daudaun membru oitavu governu hamutuk 28, kompostu husi Primeiru-Ministru, Ministru na'in 11, Vise-Ministru na'in hitu, no Sekretáriu Estadu na'in 11. Maia Gusmão, Lamberto da Silva, GMN. Iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia tinan ne'e, Estadu Timor-Leste kondekora veteranus na'in 46 ho medalla Orden de Timor-Leste. Estadu Timor-Leste iha kuarta-feira, loron 28 fulan Novembru tinan 2018, komemora loron proklamasaun independénsia Timor-Leste ba dala 43 iha resintu Palásiu Governu. Iha komemorasaun loron istóriku nasionál ne'e, Estadu Timor-Leste mós kondekora veteranus 46 ne'ebé durante ne'e fó ona sira-nia kontribuisaun hodi luta ba independénsia Timor-Leste. Molok atribui medalla ba veteranus sira-ne'e, hahú ho leitura Dekretu Prezidensiál númeru 49/2018, loron 23 fulan Novembru. Hafoin ne'e kontinua ho atribuisaun kondekorasaun Kolar Orden Timor-Leste ba kondekoradu 14 no Medalla Orden Timor-Leste ba kondekoradu na'in 32. Ida-ne'e ba dala lima ona maka Prezidente fó kondekorasaun ba ema sira ne'ebé fó sira-nia kontribuisaun ba sira-nia rain. Iha serimónia ne'e komesa ho Prezidente da Repúblika akompaña husi Tenente Koronél Constantino Pereira hahú pasa revista ba Forsa F-FDTL. Veteranus Cornélio Gama alias L7 no Custódio Belo alias Alin Laek sente kontente tanba Estadu bele fó rekoñesimentu ba sira-nia kontribuisaun durante luta to'o ukun rasik an ho kolar Orden Timor-Leste. Sentimentu ami-nian mak hanesan ne'e. Se uluk sira iha hotu karik, nia nakonu. I agora ami mesak, ami sente de'it. Sura sira iha hotu karik, buat di'ak. La iha, bapa iha, sabe sente de'it. Mereka tuh de'it. Mas kontinua ami-nia laran ne'e, defende nafatin to'o ami-nia mate. Ami haree iha ai-laran barak rihun ba rihun, hamutuk tun fó sa'e fó depois. To'o funu hotu hela uitoan de'it. Entaun ohin hamriik ne'e ami sente ne'e, ora, uluk sira moris hotu karik, orsida ita-nia ema barak liu. Maibé ami kontente, medalla ida-ne'e hanesan onra ida ami-nia sakrifísiu, ami-nia liman-ain sira to'o haroto, sira balu mekaniku, balu la han, la hemu, ida-ne'e onra ida para istória ba oan sira, bebé oan sira aban-bainrua atu haree. I ohin ita-boot sira haree kona-ba kondekorasaun, ami kontente, hanesan moralmente ami kontente tanba Estadu Timor-Leste rekoñese ona ami. Maibé ita-boot sira ohin haree ami-nia maluk sira ne'ebé ohin labele la'o ain, mas tenke tuur iha kadeira roda mak la'o. Mas kona-ba sentimentu ida ne'ebé dehan simu kondekorasaun, ami sente kontente, maibé tratamentu kona-ba nu'udar ema moris sei terus nia laran. Uma la iha, rai la iha. Veteranu sira-ne'e mós hato'o agradese ba Estadu no Governu Timor-Leste. Maibé husu ba ministériu kompetente atu tau matan ba veteranu sira seluk ne'ebé mak to'o ohin loron seidauk simu kondekorasaun. Enkuantu iha komemorasaun loron proklamasaun loron 28 fulan Novembru ne'e, Estadu Timor-Leste mós lee hikas fali testu proklamasaun ne'ebé eis-Primeiru-Ministru no atuál Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, no 1 minutu de silénsiu prezide husi Prezidente da Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo. Serimónia komemorasaun ne'e hetan partisipasaun husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Arão Noe, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Prezidente Tribunál Rekursu, Deolindo dos Santos, membru Governu, Parlamentu, korpus diplomátiku sira, estudante sira, instituisaun seguransa no defeza, inklui komunidade iha Dili. Laura da Cruz, Batli Sarmento, GMN. Governu seidauk prevee osan ba sosa partisipasaun kompañia Shell iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019. Maski nune'e, xefe governu garante sei la prejudika akordu ne'ebé asina ona entre Timor-Leste no kompañia Shell. Estadu Timor-Leste liuhusi negosiadór prinsipál ba fronteira marítima, Kay Rala Xanana Gusmão, asina ona akordu sosa asaun husi kompañia Shell Austrália, porsentu 26.56, ho orsamentu dolar amerikanu millaun 300. Maibé iha kinta-feira, loron 29 fulan ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten, governu seidauk prevee osan ba sosa asaun kompañia Shell iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019. Tanba Taur Matan Ruak afirma, governu haruka uluk ona proposta orsamentu ba Parlamentu Nasionál molok asina akordu akontese. Xefe governu hato'o lia hirak-ne'e hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Bom, orsamentu tama tiha ona. Tanba ne'e sei iha Parlamentu mós sei haree. Mas daudaun ne'e iha orsamentu ne'ebé haruka ba ne'e inklui maka Conoco nian. Shell nian seidauk. Tanba orsamentu tama tiha ona Parlamentu mak foin Shell nian akontese tanba ne'e. Kuandu iha diskusaun iha ne'ebá mak foin sei haree. Lae, tanba be negosiasaun ne'e konsumadu ona, katak hotu tiha ona. Agora ne'e haree prosesu hanesan implementasaun, kumprimentu akordu nian de'it. Bom, ita, ne'e hanesan ohin ha'u dehan, só iha Parlamentu foin diskute tanba Shell nian ne'e diskute depois de orsamentu, desizaun ne'e sai depois de ami haruka tiha orsamentu ba iha Parlamentu. Dokumentu orsamentu ne'e ba Parlamentu. Tanba ne'e mak durante diskusaun iha ne'ebá mak sei haree. Se nesesidade tenke hatama. Tanba se lae ita la selu, ne'e. Agora, Conoco nian maka iha. Maski nune'e, xefe governu ne'e klarifika sei la prejudika ba prosesu sosa asaun Shell, tanba negosiasaun to'o ona iha konkordánsia entre Estadu Timor-Leste ho kompañia Shell. No importante liu mak implementasaun ba kompromisu sira husi akordu ne'e. Fó hanoin fali katak akordu entre Estadu Timor-Leste ho kompañia Shell husi Austrália realiza iha Bali, Indonézia, ne'ebé Timor-Leste reprezenta husi xefe negosiadór Kay Rala Xanana Gusmão no prezidente ezekutivu kompañia Shell, Ju Jozwik. Enkuantu antes ne'e, akordu ne'ebé hanesan mós Estadu Timor-Leste halo ho kompañia ConocoPhillips iha loron 28 fulan ne'e Setembru tinan ne'e. Ne'ebé Timor-Leste deside sosa asaun kompañia ConocoPhillips ho pursentu 30. Akordu sosa asaun husi kompañia rua ne'e atu fó biban ba Timor-Leste nia partisipasaun iha kampu Greater Sunrise hodi dada kadoras mai Timor-Leste. Eusébio de Oliveira, Tito Olívio, GMN. Parlamentu Nasionál husu Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun atu ratifika lalais Konvensaun ONU kona-ba direitu ema ho defisiénsia. Komisaun F no Komisaun C Parlamentu Nasionál halo audiénsia ho Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun hodi ko'alia kona-ba preparasaun debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019. Iha okaziaun ne'e, Parlamentu mós husu ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun atu halo ratifikasaun lalais ba Konvensaun ONU ne'ebé ko'alia kona-ba direitu ema ho defisiénsia. Ratifika Konvensaun Direitus ba Ema ho Defisiente nian. Prosesu ida-ne'e la'o kleur tebes ona, ita ko'alia kona-ba direitu ba ema ho defisiente, ita presiza mós adere ba konvensoens internasionais sira ne'ebé mak karik iha ita-nia polítika a nivel nasionál sei iha hela defisiénsia ka lakunas atu ezekuta ida-ne'e, ita presiza reforsa lalais, presiza iha meius, polítikas ne'ebé mak klaru atu bele hakat ba to'o oinsá ita ratifika Konvensaun Direitu ba Ema ho Defisiente nian. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministra Solidariedade Sosiál Inkluzaun, Signi Sandrawati Verdial hateten, Ministériu forma ona Diresaun Protesaun ba Ema ho Defisiénsia hodi haree ba kestaun ne'e. Kona-ba planu ba oin ba ema ho defisiénsia iha ka lae, iha lei orgániku do Ministériu nian, ami kria ona diresaun ida, ba duni Diresaun Nasionál ba Protesaun Ema ho Defisiénsia. Pela primeira vez ita iha diresaun ida-ne'e para atu tau duni asuntu ida ne'ebé ke importante ba ema ho defisiénsia sira. Diresaun ne'e kria ona, iha tempu badak ita sei halo nomeasaun ba nia diretór sira, no mós iha hanoin ona pergunta husi deputada Angelina nian mós refere ba oinsá atu haree kona-ba ita-nia asina ita-nia akordu internasionál ba ema ho defisiénsia ne'e, liuhusi diresaun ne'e mak ita tau ona prioridade sira ne'ebé ke ba oin, katak depois de diresaun ne'e harii, ita sei kria Konsellu Nasionál ba Ema ho Defisiénsia, depois de konsellu ne'e harii ona, konsellu ne'e rasik sei servisu hamutuk ho ministériu sira seluk, hanesan Obras Públikas, ohin ita-nia nai deputada Angélica hatete ona, konsellu ne'e servisu Obras Públikas, servisu ho ministériu relevante sira, oinsá atu tau Entretantu, iha loron 24 fulan Agostu tinan ne'e, Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste halo konferénsia imprensa iha Hotel Vila Verde Dili, husu ba oitavu governu atu aselera lalais ratifikasaun Konvensaun ONU ba direitu ema ho defisiénsia ne'ebé sei pendente. Celestina Teles, Lamberto da Silva, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hateten, Estadu tenke halo diversifikasaun ba ekonomia rai-laran, hodi redús númeru dezempregu. Preokupasaun Prezidente nian ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál iha serimónia komemorasaun loron proklamasaun independénsia RDTL ba dala 43 iha munisípiu Manatuto. Tinan ne'e Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Merisio Akara sai inspetór ba komemorasaun loron proklamasaun unilaterál independénsia RDTL iha kampu futeból munisípiu Manatuto. Bainhira lee diskursu Prezidente Repúblika nian, Merisio Akara hateten, Xefe Estadu preokupa ho númeru dezempregu ne'ebé aumenta ba beibeik iha rai-laran. Tanba ne'e, Estadu nia devér maka tenke halo diversifikasaun ekonomia rai-laran hodi redús dezempregu. Afeta maioria populasaun, no maioria ne'ebé mak ita-nia joven sira. Rihun ba rihun sai ba rai-liur, tanba la hetan servisu iha rai-laran. Estadu nia devér atu diversifika ekonomia, hodi kria empregu no hamenus kiak. Ita-nia demokrasia labele buras enkuantu maioria povu moris iha kiak no mukit. Iha fatin hanesan, Vise-Prezidente Komisaun Organizadora Agripino da Silva Sarmento hateten, orsamentu ba selebrasaun komemorasaun proklamasaun independénsia RDTL tinan ne'e iha munisípiu Manatuto mai husi Ministériu Administrasaun Estatál ho montante dolar amerikanu 5.250. Komemorasaun loron 28 de novembro de 2018 iha munisípiu Manatuto. Em princípio, hahú hosi munisípiu to'o iha postu administrativu sira. Ho orsamentu ne'ebé iha mak 5.250 dólar. Ita fahe ba postu administrativu sira, kada postu administrativu ida hetan 750 dólar. Atividades extra sira mak hanesan futsal, ne'ebé organiza husi diretór terra propriedade, ajuda husi diretór seguransa, ho sira seluk tan, ne'ebé finaliza horisehik lorokraik. Atividade seluk maka grupu Juventude Bela Batu, ne'ebé responsabiliza ba 12 de novembro, halo hela pameran, ita-nia pameran, desde 12 de novembro to'o 30 de novembro, agora atu mai. Ne'e kalan-kalan la'o hela. Partisipa iha selebrasaun ne'e Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Manatuto, veteranus, relijiozu no relijioza, estudante, inklui komunidade. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN. Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, husu ba estudante sira atu agradese ba Maromak no mós sakrifísiu husi edukadór sira. Bispu hato'o lia hirak-ne'e iha misa enserramentu tinan eskolár 2018 iha Katedrál Dili. Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu enserra tinan eskolár 2018 ho selebrasaun misa iha Katedrál Dili. Misa agradesimentu ne'e prezide husi Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB. Bispu Dom Virgílio iha omilia hateten, obrigasaun nu'udar estudante nian mak tenke agradese ba Maromak no fó obrigadu ba inan-aman no edukadór sira ba matenek no susesu ne'ebé sira simu durante tinan ida nia laran. Ita mós governu tanba saúde, bele isin di'ak, bele ba eskola. Agradese ba Maromak iha família sira, iha papá, iha mamá, iha tiu, tia, maun, alin sira ne'ebé hadomi servisu maka'as, haruka ita ba eskola. Akompaña ita to'o tempu ne'e. Ne'e hotu agradese ba Maromak, iha parte sira, bele la ita la família, tanba sá mak tenke obrigadu. Tanba buat ne'ebé ita simu husi ita família, buat hotu ne'ebé husi apá, amá, família, Maromak mak halai ita, Maromak mak Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu, Dulce de Jesus Soares hateten, misa enserramentu ne'e nu'udar jestu ida ne'ebé governu halo liuhusi Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu ba susesu iha tinan eskolár 2018. Amu Bispu mai prezide misa ida-ne'e, hanesan tempu ida atu Ministériu Edukasaun hamutuk ho profesór sira hotu, ho estudante sira atu agradese ba Na'i Maromak, tanba iha tinan ikus ou ka ita dehan iha encerramento do ano letivo, i ao mesmo tempo atu mós hetan mensajen hanesan ema katóliku, mensajen husi Amu Bispu, kona-ba oinsá mak moris hanesan labarik, moris hanesan estudante, nune'e mós moris hanesan profesór, tanba mós estudante Ministériu Edukasaun barak tebetebes, 300 e tal mil, nune'e mós 17 mil profesores, ami presiza tebetebes apoiu morál husi igreja atu nune'e ami bele hala'o ami-nia knaar ho di'ak liután. Misa agradesimentu ne'e partisipa husi estudante no profesór sira iha Dili laran. Hafoin misa, Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu ho alunu no profesór sira halo surpreza ba Bispu Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, ne'ebé halo aniversáriu ba tinan 51. Jaias Fernandes, Jaime dos Santos, GMN. Tribunál Distritál Dili hala'o primeiru julgamentu ba joven na'in-rua ho inisiál MSM ho ACX ne'ebé deskonfia sunu roda iha resintu Parlamentu Nasionál nia oin, bainhira hala'o manifestasaun hasoru Parlamentu Nasionál iha Tersa loron 27 fulan Novembru. Ministériu Públiku akuza arguidu na'in-rua ho krime dezobediénsia husi artigu 244 Kódigu Penál Timor-Leste. Iha sala audiénsia, arguidu MSM deklara ba tribunál katak momentu ne'e nia organiza duni estudante sira hakbesik ba resintu Parlamentu Nasionál no sira hetan autorizasaun husi membru polísia ida. Kona-ba sunu roda ne'e nia la hatene, tanba bainhira nia kaer hela toa hodi ko'alia, derrepente de'it kaixaun ida iha ona nia oin, no ema komesa sunu ona roda iha nia kotuk. Nune'e nia tenta atu foti sees tiha roda ne'e, derrepente membru polísia mai kaer arguidu. Nune'e mós arguidu ACX informa ba tribunál katak, bainhira arguidu MSM ko'alia hotu no foin entrega toa ba arguidu ACX atu ko'alia, derrepente ema sunu ona roda iha sira-nia kotuk, no sira la hatene ema ne'ebé sunu. Iha fatin hanesan, Sasin Matias da Silva Braz nu'udar Komandante Polísia Eskuadra Vera Cruz hateten, loloos ne'e manifestasaun nia fatin iha Muzeu Rezisténsia nia oin, maibé sira obriga an tama ba resintu Parlamentu. Kona-ba sunu roda, sasin ne'e la hatene. Hafoin rona tiha deklarasaun husi arguidu no sasin, tribunál submete kedas ba alegasaun, no iha alegasaun finál ne'e, Ministériu Públiku husu ba tribunál atu kondena arguidu na'in-rua ho pena prizaun. Kona-ba ne'e, parte defeza husu absolve nia kliente na'in-rua, tanba tuir defeza, arguidu sira hetan autorizasaun husi polísia hodi halo manifestasaun iha resintu Parlamentu oin. Hafoin alegasaun, tribunál mós deside absolve arguidu na'in-rua husi detensaun polísia, no adia kedas julgamentu ne'e ba loron 4 fulan Dezembru, tuku 4 liu minutu 30 lorokraik, hodi rona leitura sentensa. Julgamentu ne'e prezide husi Juíza Singulár Albertina Neves, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Nelson Carvalho, arguidu sira hetan defeza husi advogadu privadu. Mia Teixeira, Dilma Suzete, GMN. Konsellu Ministru aprova dekretu hodi atribui saláriu 13º ba funsionáriu públiku. Aleinde ne'e, aprova mós rezolusaun governu ba kontratu parasosiál ba Timor-Leste Cement. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova ona dekretu governu ida hodi atribui saláriu 13º ba funsionáriu públiku. Aleinde aprova atribuisaun saláriu 13º, Konsellu Ministru mós aprova Lei Orgániku Ministériu Turizmu, Komérsiu no Indústria, Lei Orgánika Sekretáriu Estadu Kooperativa, no mós rezolusaun governu ba kontratu parasosiál ba TL Cement. Hahú ho aprovasaun orgánika Ministériu Turizmu, Komérsiu Indústria nian, ministériu boot ida, aselera prosesu ne'e to'o ohin Konsellu Ministrus aprova duni. Hanesan prosesu ne'e nia baibain, ita-boot sira hatene, sei haruka ba Señór Prezidente da Repúblika hodi halo promulgasaun no publika para ministériu nia estrutura ne'e finalizadu. Setór ida importante ba governu mak setór kooperativas, ne'ebé Sekretáriu Estadu Kooperativas mós ohin mai hotu, hetan duni aprovasaun ba orgánika Sekretariadu Estadu Kooperativas nian, prosesu importante tebes ida. Ohin Konsellu Ministru hanesan ita hatama ona fulan ikus tinan ida-ne'e ninian, hanesan tinan-tinan, Konsellu Ministrus aprova dekretu-lei hodi atribui, hodi fó saláriu fulan ida nian ba setór públiku, ne'ebé portugés dehan katak 13º mês. Ikusliu mak Konsellu Ministrus aprova TL Cement nia akordu sosiál, rezolusaun ida, hodi halo mós revizaun estatutus TL Cement projetu iha Baucau ne'e. Ohin dadeer duni ha'u iha Parlamentu Nasionál, distintus deputadus sira mós foti TL Cement nia investimentu, i ami informa duni Parlamentu katak ohin lokraik Konsellu Ministru sei aprova rezolusaun ida hodi aselera prosesu. Ita-boot sira hatene iha orsamentu OJE tinan ida-ne'e ninian, lori ida iha debate ne'e, halo duni aprovasaun tokon 50, 500 milhões de dólares, husi kompartisipasaun Estadu ninian ba investimentu TL Cement. Entretantu, dekretu-lei hirak ne'e hafoin Konsellu Ministru aprova, haruka kedas ba Prezidénsia Repúblika promulga no publika iha Jornál Repúblika. Maia Gusmão, Eli Gaio, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak konsidera problema sosa kareta foun ba deputadu sira nu'udar problema ki'ik. Taur Matan Ruak hato'o lia hirak-ne'e iha sorumutu Movimentu Universitáriu Timor-Leste iha Palásiu Governu. Iha sesta-feira, loron 30 fulan Novembru, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak simu reprezentante Movimentu Universitáriu Timor-Leste, MUTL, iha Palásiu Governu. Iha sorumutu ne'e xefe governu ho MUTL ko'alia kona-ba manifestasaun MUTL nian durante ne'e, relasiona ho kazu sosa kareta foun ba deputadu foun iha kinta lejizlatura. Portavós MUTL Jonas Sege hatuir, Primeiru-Ministru apresia tebes pozisaun MUTL nian hodi kontra sosa kareta foun. Maibé xefe governu ne'e konsidera desizaun sosa kareta foun ne'e nu'udar problema ki'ik ida de'it, maibé sei iha problema ne'ebé boot liu. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru apresia tebes ba ezisténsia estudante MUTL kona-ba kontra ba desizaun hola kareta ba deputadu kinta lejizlatura no desizaun ba leilaun kareta Estadu ninian iha terseira lejizlatura ninian. Iha meius balu ne'ebé mak nia fó dalan ba ami mak, em primeiru tenke hola kareta ba kada komisaun de'it. Depois iha kareta ba deputadu sira ne'ebé mak utiliza iha Dili ne'e, ne'e bele hola kareta mós 6000 mós bele, labele hola kareta to'o 41.000. Mensajen prinsipál husi Primeiru-Ministru ba MUTL mak ba problema ne'ebé mak iha rai doben ida-ne'e presiza na'in hira kontrola, hanesan mós iha, ohin nia hateten katak problema ne'ebé mak durante ami ezije kona-ba kareta ne'ebé mak deputadu sira leilaun ne'e boot ki'ik ida. Mas problema boot liu maka iha governu. Meius ne'ebé mak ohin nia hatete ba ami katak tenke hapara mós polítika ida kona-ba transporte ba kada governu, ba governu i no mós ba parlamentu nian. Nune'e mós Noé Bernardino ne'ebé marka prezensa iha enkontru ne'e louva Primeiru-Ministru nia kompromisu ne'ebé atu halo poupansa ba orsamentu, liuliu la sosa kareta ba órgaun ezekutivu, maibé investe de'it ba rekursus umanus. Kona-ba kazu ida polítika Parlamentu Nasionál atu hola kareta foun ne'e, atu hatete ba públiku katak apresiasaun husi Primeiru-Ministru, liuliu mensajen ba iha ita-nia eis-deputadu sira terseira lejizlatura, para atu ho konsiénsia morál entrega kareta. Tanba Primeiru-Ministru hatete katak se ó-nia maluk seluk entrega bele, tanbasá mak ita-boot labele. Maski hasoru malu ho xefe órgaun ezekutivu ne'e, maibé MUTL promete kontinua halo manifestasaun hodi kontra desizaun Parlamentu Nasionál nian atu sosa kareta foun ba deputadu foun kinta lejizlatura. Maia Gusmão, Eli Gaio, GMN. Membru CPD-RDTL na'in 14 ne'ebé uza farda militár hodi hasai bandeira nasionál iha aldeia Builiku, suku Ainaro, munisípiu Ainaro, submete ba primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Suai. Iha loron 28 fulan Novembru, membru CPD-RDTL na'in 14 uza farda militár no boña mean hodi hasai bandeira nasionál iha aldeia Builiku, suku Ainaro, munisípiu Ainaro. Bainhira sei hasai bandeira, membru Polísia Nasionál Timor-Leste munisípiu Ainaro kaptura membru CPD-RDTL hirak-ne'e no detein iha eskuadra munisípiu Ainaro. Iha sesta loron 30 fulan Novembru, membru CPD-RDTL na'in 14 ne'e submete ba primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Suai. Uniforme be militár nian de kualkér forma ne'e, governu bandu tiha ona iha uluk iha parlamentu mós, parlamentu desizaun katak ita la autoriza atu iha rai ida-ne'e ne'e, kualkér ema ida halo formatura militár, isar bandeira, buat sira-ne'e ne'e la autoriza. Só autorizasaun maka ita halo serimónia nasionál ne'e ne'e, iha nivel nasionál no nivel distritál. Konsentrasaun iha nivel distritu. La'ós ema ida-ida halo iha fatin ida-ida. Ainda mais piór, uza farda militár, depois boña mean. Epá, nasaun ne'e ne'e ida de'it, nasaun ne'e nia forsa ne'e mak polísia ne'e, ou Forsa Defeza, FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, ho nia seguransa be interna ne'e maka Polísia Nasionál Timor-Leste, ne'e de'it ona, laiha tan seluk ona. Tanba ne'e maka orientasaun ka lei saida sira-ne'e iha ona, entaun fó kompeténsia ba polísia para atu halo prevensaun ba ida-ne'e. Tanba ne'e maka iha momentu kuandu ita-nia maluk sira husi CPD-RDTL, ou sira ne'ebé mak hanaran saida mak ne'e iha Ainaro, uza fali farda kompletu, boina kompletu, sira atu halo isar da bandeira ba saida ne'e. Entaun ita-nia Polísia Nasionál Timor-Leste iha munisípiu Ainaro halo intervensaun. Intervensaun koordena ho Prokuradór Distritál Suai, hodi halo kapturasaun ba sira, ohin kala sira aprezenta ona ba Ministériu Públiku Suai. Ne'e ka? Ne'ebé mai ita hotu-hotu nu'udar timoroan, ita kumpre regras legais sira ne'ebé maka ita-nia parlamentu, ita-nia nasaun ne'e legaliza ona, no vigora ona iha ita-nia rai ida-ne'e. Ida-ne'e maka importante ba ita hotu-hotu nu'udar povu ba rai doben Timor-Leste ida-ne'e. Entretantu, Polísia Munisípiu Ainaro detein membru CPD-RDTL hamutuk na'in 15, maibé na'in ida polísia husik livre tanba minoridade. Napoleão Xavier, Jaime dos Santos, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira. Ita hasoru malu fila fali semana oin. Adeus.